¿Cómo están? Yo soy Alexandra en un nuevo video en mi canal. Chicos, hoy vamos a enseñarles a hacer slime con una receta que encontré en internet. La receta se trata de talco para pies y acondicionador. Entonces vamos. Voy a poner un poco. Listo. Salió bastante. Bueno, y con un pincel lo vamos a amasar. Miren, chicos, no me está quedando porque solo agarrarlo con las manos. Sí, suele agarrarlo con las manos, creo. Voy a seguir amasándolo, sí, chicos. Chicos, después de estar un buen rato amasando, imaginen que se me hizo el slime. Miren, chicos. Bueno, esto no se estira, pero sirve como para una masita. Me encanta. Y me encanta, nomás puedo decir eso. Miren, es hermoso, me gusta. Chicos, yo estoy pensando en sacar mi Rose Yourself Challenge. Pero la cosa es, ¿qué pasa? Que llega a 1.000.000 para sacar mi Rose Yourself. Pero no sé. Ustedes decidan si quieren que saque mi Rose Yourself ahorita, o cuando llegue a 1.000.000, o a 1.000 suscriptores. Ustedes deciden. A 1.000.000 o a 1.000. 1.000.000 o 1.000. 1.000.000 o 1.000. Bueno. Está bonito, miren, chicos, miren. Este es slime. Es hermoso. No me puede decir que no es hermoso. Yo te digo que sí es hermoso. Ven, chicos. Ahora sí. ¿Se nota? Ese lugar me gusta mucho. Me gusta jugar con esto, se siente rico. Les recomiendo que lo hagan. Pero eso sí, no les siguen, háganlo, ¿sabes? Miren. Se lava, todo eso se lava, ¿no? Acá está mi papá. Acá está mi papá. Shh, dale de la nada. Hay que seguir. Me hizo así, chicos, miren, me hice con el talco. Chicos, me conformé un corazoncito. ¿Se ve? Miren, fue un corazoncito. Gracias. Más arriba. Mira, para formar un corazoncito con mi slime.
No, límpiate, límpiate. No se limpia. Entonces, así me despido. Con mi slime me despido. Bueno, antes de despedirme quiero mandarle un saludo muy grande a Sabrina. Te amo. Besitos. A todos los que se suscriben y no nos puedes hablar. Si ya tienes un saludo y te suscribiste, comenta cómo es tu nombre real. Y en el próximo día te estaré saludando. Los amo. Voy a darle corazoncitos a los que vengan. Y quiero que comenten un emoji diamante. Chicos, como medio cambié de lugar, es que allá estaban trabajando y pues no pude seguir grabando, pero bueno. Quiero que comenten el emoji diamante, ya les dije, bueno, no, mejor el diamante no. Comenten el emoji de arbolito y un Papá Noel, si es que han visto el Papá Noel, si han visto mis cosas de Navidad. Y el arbolito, si han visto mi arbolito donde está enseñando mi arbolito, nada más mi arbolito, no las cosas. Y que ponga eso, pero tiene que serme con la verdad, sí, chicos, con la verdad. Uy, miren. Con la verdad, chicos. Se puede hacer esto.